Teclados mecánicos, hay bastantes variedades de estas y puede que genere dudas para algunos, y para eso traemos este video para explicar las características de cada uno de estos. Se les conoce como Cherry MX y, como decía, hay diferentes tipos los cuales se clasifican por colores. Uno de estos es el Cherry MX Black. Este tipo de mecanismo es totalmente lineal y su recorrido de vuelta tiene exactamente el mismo retraso que de ida. Su recorrido máximo es de 4 mm, pero su recorrido de activación es de tan solo 2 mm, y por lo tanto no hay que hacer mucha presión para que se active, hay que aplicar una fuerza de 40 a 80 G. Muchos tienen la idea de que este mecanismo es mejor para el gaming, y la verdad es que están en lo correcto, ya que se necesita bastante presión sobre la tecla para que se active, evita pulsaciones accidentales mientras está jugando. Y por el contrario, si es utilizado para escribir textos largos, con esta presión hace que los dedos se sientan cansados al escribir. Este tipo de mecanismos es relativamente silencioso a comparación de los otros teclados mecánicos. Vamos con el siguiente, que sería el Cherry MX Red. Este tipo de switch es el más utilizado en el mundo gamer. Su recorrido es lineal, al igual que el MX Black, de 4 mm el máximo y 2 mm de activación. La única diferencia con respecto a los MX Black es que solo se utilizan 45 G de presión para activarse, lo que es un mecanismo más cómodo para escribir textos largos y a la vez para el gaming, pero no obstante es propenso a que haya pulsaciones accidentales. El siguiente es el Cherry MX Brown. Este tipo de mecanismo se difiere de los dos anteriores, ya que estas teclas tardan más en bajar que en subir. Con los mecanismos de MX Brown se logra una escritura más rápida, dada que se ahorran muchos movimientos de los dedos al no tener que esperar a que la tecla suba tanto al pulsarla. El objetivo de este tipo de switch es dar un balance entre la escritura de textos largos y el gaming. Este mecanismo, al igual que los dos anteriores, tiene 4 mm de recorrido de activación máxima y 2 mm de recorrido de activación, mientras que la presión que se debe aplicar es de 45 G, al igual que el mecanismo del MX Red. Vamos con el siguiente, que sería el Cherry MX Clear. Este mecanismo funciona de igual manera que el mecanismo del Cherry MX Brown, pero la única diferencia de este tipo de switch es la presión de activación, que se necesitan 55 G. Su uso es bastante reducido en el mercado actual, ya que simplemente presenta una pequeña mejora a comparación del MX Brown, que serían menos pulsaciones accidentales, pero su precio de fabricación es significativamente superior a los teclados de membrana convencionales. Cherry MX Blue. ¿Quién no conoce este tipo de switch? Al igual que los MX Red, son los que más abundan en el mercado gaming actual. A comparación de los 4 anteriores, este consta de 2 partes y esto es lo que lo hace que el MX Blue tenga un efecto de clic al pulsarlo. A pesar de que su recorrido es igual al que los demás mecanismos, al tener 2 partes en el cuerpo principal, la pulsación es notable, más cómoda, ya que la mitad del recorrido es muy blanda y la otra mitad es muy dura. La fuerza necesaria para la activación es de 50 G. Este tipo de mecanismos es ideal para personas que utilicen teclados para escribir textos largos, pero tiene una gran desventaja, ya que es muy fácil hacer varias pulsaciones en una misma tecla sin querer. Esto se debe a que la parte blanca del switch no ha subido por completo. Es como si hubiéramos dejado la tecla pulsada. Dejando eso a un lado, el mecanismo del MX Blue son los más cómodos a la hora de sesiones largas de uso, ya que estos no cansan prácticamente nada. También pueden ser utilizados para el gaming, pero hay que practicar con este tipo de mecanismos. Estos son todos los tipos de switch que hay en el mercado y cada uno tiene diferentes sonidos al pulsarlo. Les dejamos una comparación de los sonidos de estos mecanismos.
Estos son los sonidos que tiene cada uno de ellos. Puede que a algunos les guste lo menos ruidoso como el MX Black y el MX Brown, o que algunos prefieran que se escuche más fuerte como el MX Blue, MX Red y el MX Clear. Pero todo esto depende de gustos de cada quien, y también que se sienta cómodo al usar el teclado para que no haya molestias. Entonces, ¿cuál es el mejor? Eso lo dejo a su criterio, ya que como decía, todo depende de los gustos de cada uno. Si te gustó el video, no olvides dejar tu me gusta y suscribirte para ver más contenido así. Sin más que decir, los dejo en espera de un nuevo video. Bye.